Мында минең гаебем юк, әйткәндәй. Үҙҙәренең башҡорт икәнен белеп йәшәйҙәр. Башҡорт булыуы ул башҡорт телен белеү генә түгелдер тип уйлайым. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тыңлаусылар. Бөгөн эфирҙа тағы ла башҡорт һөйләй. Беҙҙең тәүге 3 эпизод үҙебеҙ турала буласаҡ. Һеҙҙе ҡыҫҡаса һәр беребеҙ менән таныштырып үтәсәкбеҙ. Бөгөнгө эфирҙа беҙ Диана менән яҡындан танышабыҙ. Сәлам, һәм беҙҙең эпизодыбыҙҙың бер бик оло һорау белән башласаҡбыҙ. Шундай уҡ һорау бирәсәкбеҙ беҙҙең ҡунаҡтарыбыҙға. Һәм Диана, һеҙ иң беренсе буласаҡһығыҙ. Башҡорт теле һинең өсөн нимәне аңлата? Сәлам, беҙҙең ҡәҙерле ҡунаҡтар, беҙҙең ҡәҙерле тыңлаусылар. Әлбиттә, минең өсөн башҡорт теле ул әсәм теле. Минең ул беренсе телем. Минең телем ошо башҡорт телендә асылды бит инде. Шуға ла ул әсә һөтө менән һеңгән тел тип уйлайым. Шуға ла башҡорт телендә һөйләшһәм, шулай уҡ мына ҡурай уйнап ебәргәндәй булып китә. Әсәйемдең һыйпағаны мына сәстәрҙән шундай килеп баҫа алдыма. Диана, беҙ һинең менән бығаса бер-беребеҙҙе белмәй инек. Дөрөҫөн әйткәндә, беҙ өсөбөҙ ҙә бер-беребеҙҙе бығаса белмәй инек. Әммә ләкин тәүҙә беҙ Марина менән бәйләнешкә инеп, шунан Марина аша һинең менән танышып киттең. Һин ниндәй ниәттәр, маҡсаттар менән килеп ҡушылдың был проектка? Эйе, Физалия, ысынлап та шулай ҡыҙыҡлы ғына беҙҙең танышыу булды. Һәм дә үҙебеҙҙең тыңлаусыларға һөйләп китәйек. Ғинуар айында мин башҡорт телен аҙнаһына бер тапҡыр башҡорт телен өйрәнеүселәргә, башҡорт телен ҡабатлап һөйләшергә теләүселәргә дәрестәр бирергә булдым. Шунда Марина менән танышҡайныҡ бит инде. Һәм һөйләүебеҙҙә Марина менән ошо подкаст идеяһын барлыҡҡа килтерҙе. Һәм бына шулай итеп танышып киттек тә. Кем менән эшләгәнебеҙҙе беҙ белмәй инек һәм теләүселәр табылһа, ошо подкастты башлап китербеҙ дип һөйләшкәйнек бит инде. Бына идеяһы оҡшағас, идеяһы бик мөһим булғас минең өсөн, мин был проектҡа ике ҡулым менән риза булдым. Шулай итеп бына беҙ һинең менән танышып киттек һәм Аллаға шөкөр, бик бөтәбеҙ ҙә өсөбөҙ бер телдә һөйләшкән кеүек, бына бер тулҡында ярты һүҙҙән үҙебеҙҙе бер-беребеҙҙе аңлап торабыҙ. Эйе, Диана, беҙҙе өсөбөҙҙө лә бер үк ниәт, маҡсат берләштерә был проектта башҡорт теленә булған һөйөү. Мин шулай уҡ үҙ телем өсөн ҡайғырам, көйәм һәм шуның өсөн дә был проектка килеп ҡушылдым. Һәм минең һорау, Диана, хәҙерге көндә һинең башҡорт теле менән ниндәй мөнәсәбәттәр? Һин әгәр ҙә башҡорт теле курстары асҡас, һинең берәй ниндәй башҡорт теленә йәки телдәргә ҡағылышлы специальность бармы? Физалия, бик ҡыҙыҡ һорау. Ысынлап та, башҡорт телен яратып, мына ошондай курстар тип әйтһәк, бик арттырып ебәргән һымаҡ булыр инде. Минең 2 уҡыусым бар, ул шулай итеп башлап ебәргәйнек, яратып шул дәрестәрҙе үткәрәм. Ҡушылырға теләүселәр булһа, һеҙ беҙгә яҙығыҙ. Беҙҙең курстар бик күңелле үтә. Әйткәндәй, мин үҙем башҡорт телен уҡытыусыһына, филологияһында өлкәһендә уҡымағанмын. Мин үҙем юрист. Беҙҙең Өфөләге Башҡорт дәүләт университетының юридик факультетын тамамланым һәм шул өлкәлә эшләп йөрөгәндән һуң декретҡа сыҡтым. Декрет ваҡытында үҙемде ҡатын-ҡыҙ булараҡ үҙемде эҙләй башланым һәм дә туризм өлкәһенә барып сыҡтым. Хәҙер менә шулай итеп сәйәхәттәр темаһында бик яратып эшләп йөрөйөм һәм үҙем дә сәйәхәт итергә яратам, ғаиләм дә. Шулай итеп менә башҡорт телен мин тик яратыуҙан ғына, тик үҙемдең башҡорт телемде яҡшыртыу өсөн мына шундай курс алып барырға булдым. Ул бушлай әйткәндәй. Диана, менә бигерәк ҡыҙыҡ тип әйткәнегеҙ, юрист булып уҡып сыҡтығыҙ, ә хәҙер менә сәйәхәт өлкәһендә эшләйһегеҙ. Нисек килеп сыҡты ул? Мына декретта 6 йыл ултырдым, 2 бала менән, һәм ул декрет ваҡытында әсәләр мине аңлар тип уйлайым. Декретта ултырғанда беҙ үҙебеҙҙе төрлө өлкәләрҙә һынап ҡарайбыҙ бит инде. Һәм мин сәйәхәт итергә яратҡас, мына 2 йыл, мына 2006-2007 йылдарҙа Америка Ҡушма Штаттарына барып ҡайтҡайным. Шунан һуң минең бөтә донъяны күрге килә тигән хыял тыуҙы бит инде. Һәм дә сәйәхәтселәр менән беҙ аралашҡанда мин икенсе кеше икәнен күрәм кешеләрҙең, һәм улар икенсе төрлө уйлай, икенсе төрлө маҡсаттар ҡуя. Улар комфорт зонаһынан сығалар һәм икенсе кеше булып ҡайталар. Икенсе тигәндә инде ул тик ыңғай яҡтан. Һәм бына ошо
ҙур миссия минең бар, кешеләргә сәйәхәттәр донъяһын асырға, кемдер бәлки бер ҡасан да булғаны юҡтыр сит илдәрҙә, беҙ шулай итеп уларға ярҙам итәбеҙ, өйрәтәбеҙ, аңлатабыҙ. Сәйәхәт ул бер үҙе бер тормош тигәндәй инде. Шулай итеп, юридик факультетын бик яратып уҡыһам да, ҡатын-ҡыҙ өсөн негатив моменттар бар бит инде эштә. Оҙаҡ эшләй алманым һәм үҙемә шулай итеп яратҡан үҙемдең шөғөлөмдө үҙемдең профессияма әйләндерҙем. Шуға ҡыуанып эшләп йөрөйөм. Диана, һеҙ менә беҙҙең иң беренсе трейлер эпизодыбыҙға һеҙ әйткәйнегеҙ, һеҙҙең тормош иптәшегеҙ башҡорт булһа ла, үкенескә ҡаршы башҡортса һөйләшмәй. Һеҙҙең тормош иптәшегеҙҙең тарихы ҡыҙыҡһынып тора. Нисек килеп сыҡты ул? Бында минең ғәйебем юҡ, әйткәндәй. Мин тормошҡа сыҡҡанда уҡ ул башҡортса һөйләшмәй ине. Мин бына үҙемдең ҡыҙҙар, беҙ бит инде бына хыялланабыҙ тормошҡа кемгә сығырбыҙ икән, үҙебеҙҙең иптәшебеҙҙе күҙ алдына килтерәбеҙ. Мин бына үҙемдең ирем тик башҡорт ҡына була тип үҙемә күҙ алдына килтерә инем. Ниндәйерәк булыр икән? Уйламай инем, башҡорт булһын тип. Оказывается, башҡорт булыуы ғына әҙ икән, башҡорт телендә лә һөйләшһен тип хыялланырға кәрәк икән. Ярар инде, хәҙер кейәүгә сыҡтым, 10 йыл йәшәйем, 2 балабыҙ бар. Шулай итеп, нисек килеп сыҡты тигәндәй, ҡайным менән ҡәйнәм әйткәндәй, улар икеһе лә башҡорттар. Береһе Күгәрсен районының башҡорты, ҡәйнәм Үргеһаҙ ауылынан. Икенсеһе ҡайным Урта Муйнаҡ ауылы, Ейәнсура районы. Әммә ләкин бына улар ҡалала тормошҡа сыҡҡандар бит инде, ҡалала йәшәгәндәр. Һәм минең иптәшем ҡалала тыуған, ул Өфө егете инде хәҙер. Һәм бына шундай средаға эләккән, тик русса һәм атай-әсәйләре руссаға өйрәтәбеҙ, русса белергә кәрәк дигән бер хәл булған икән. Һәм дә күп кенә башҡорттар, бәлки 80-нче, 85-нче, 90-нчы йылдарҙа, һеҙ ҙә ишеткәнегеҙ барҙыр, ҡәҙерле тыңлаусыларыбыҙ, башҡорт телендә һөйләшергә кәрәкмәй, башҡорт телендә һөйләшергә оят тигән һымағыраҡ, кемдер акценттарынан оялып йөрөгән кешеләр ҙә булған. Һәм бына шулай итеп минең буласаҡ иптәшем шундай мәлгә эләгеп, башҡорт телендә ҡыҙғанысҡа ҡаршы һөйләшмәй. Ул аңлай мине, ҡайһы бер саҡта матур итеп әйтеп тә ала, ҡыҫҡа фразалар менән. Әммә ләкин тулыһынса бына беҙ теләйбеҙ бит инде ғаиләлә матур итеп, башҡортса һөйләшеп, аралашып, үҙебеҙҙең фекерҙәребеҙҙе еткереп, шундай башҡорт теле уровне юҡ инде. Әммә ләкин мин үҙемдең хыялымды тормошҡа ашырырға теләйем. Башҡорт телендә үҙебеҙҙең иптәшемде, балаларымды һөйләшергә өйрәтер. Уйлайым, бөгөн генә оятта булдыҡ, бер инәй менән һөйләштек. Бик матур башҡортса һөйләшәһең тип миңә комплимент эшләне. Һәм мин әйтеп тә киттем, башҡорт телен өйрәтәм тип. Ул миңә иптәшем һөйләшмәй тигәйнем. Үҙең һөйләй башлаһаң өйҙә, тиҙ генә өйрәнәләр ул, ти бит инде. Мин дә шулай уйлап алдым да, ысынлап та үҙемдән тора. Был эш минең үҙемдән тора. Һуң булһа ла, ошо эште башҡарырға тигән ниәт менән йәшәп ятам. Диана, һин беренсе трейлерҙа ла, бында ла әле генә әйтеп үттең, балаларың башҡортса һөйләшмәй тип. Һин үҙең барыбер башҡортса беләһең бит инде, һеҙ ирегеҙ менән үҙара башҡортса һөйләшмәһәгеҙ ҙә. Һин үҙең нишләп балалар менән башҡортса һөйләшмәнең? Бына былай булды әле был хәл. 2012 йылда Мансур исемле ҙур улым тыуғас, мин уның менән тик башҡортса ғына һөйләшә башлағайным. Сөнки мин декретта, мин өйҙә ултырам бит инде. Мин көнө буйы мин бала менән, мин башҡортса һөйләшеп, тамыр телеканалын ҡуйып, башҡортса ишетһен тип, шундай маҡсат менән уға өйрәтә башланым. Һәм бөтә бына улым, балаҡайым тип матурлап өндәшә торғайным. Хатта Сәңгелдәк йырын ятлап алғайным уға йырларға. Әммә ләкин 2 йәш тулып килә, бала һөйләшмәй, бер ниндәй телдә лә һөйләшмәй, русса ла һөйләшмәй, башҡортса ла. Һәм 2 йәш ярым булып килә бит инде, һаман да теле асылмай. Үҙенең бер әйтә торған бер фразалары бар ине инде, хоп-хоп дигән, күтәр тигәне, бум-бум машина һымағыраҡ. Тулыһынса матур итеп күтәр әйтмәй ине. Һәм шунда бына педиатрға барып кәңәш һорағайныҡ. Ул әйтте бит, 2 телдә һөйләшәһегеҙ, бер телде генә һайлағыҙ, шуға ул бала һөйләшмәй тигәйне, беҙ уға ышандыҡ та, иптәшем русса һөйләшкәс, нимә эшләйһең инде, шул рус теленә күстек тә, һәм 3 йәштә уның теле асылды.
теле рус телендә асылды. Менә башҡорт телендә мин аны 2 йыл өйдә ултырып өйрәткәйнем. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, уныһы вис онотола бит инде. Бәләкәй саҡта хәтер тиҙ генә юйыла. Шулай итеп, беҙҙең ҙур улымдың теле русса асылды. Бына бында әйтеп киткем килә, бик ҙур хата, ул минең хатам да. Бына бер генә педиатр менән кәңәшләштек. Бына икенсе белгестәр менән, икенсе специалисттар менән белешмәгәнмен. Һәм шуныһы минең бына ошондай ҙур хатаға килтерҙе тип уйлайым. Бына әйткем килә инде ҡалған әсәләргә, ҡатын-ҡыҙҙарға, шайтып әйтһәләр, дөрөҫ түгел икән. Бына Физалия, һин дә филология өлкәһендә эшләйһең. Белеүемсә, һинең ошо тема буйынса әҙерәк кенә әйтеп китергә бер нисә һүҙең бар. Эйе, мин хәҙер теүәл генә әйтә алмайым, ниндәй мәҡәлә, кемдең яҙмаһы, ниндәй ғалим. Әммә мин бында ла филология буйынса уҡығайным бит инде. Беҙ бер заман ошо теманы дәрестә күтәрҙек һәм шул темаға әҙерәк аралаштык. Был күптән иҫбатланған, мин әйтә алмайым дөрөҫөн генә ҡайсан, кем тарафынан, әммә ике тел йәки онан артыҡ тел менән үҫкән балалар башҡа йәштәштәре кеүек тиҙ генә һөйләшеп китә алмай. Уларҙың теле һуңғараҡ асыла, сөнки уларҙың ике тел менән бара бит инде, ике телде улар эшкәртергә тейеш мейеһендә, шуға уларҙың телдәре һуңыраҡ асыла. Шулай итеп, беҙ дәрестә үткәйнек, уны ҡарап ҡарарға кәрәк, ниндәй кем тарафынан иҫбатланған. Ну, шундай фекер йөрөй инде филологтар, телселәр араһында. Диана, әтеү бына һеҙҙең ғаиләлә башҡортса һөйләшмәгәс, һеҙ икегеҙ ҙә башҡорт була тороп, нисек уйлайһың? Һинең балалар ҙа әле башҡортса белмәй бит инде. Һеҙҙең ғаиләлә был башҡортлыҡ бөтәме? Һинең балаларың үҫкәс үҙҙәрен урыҫмын тип, йә башҡа милләттән һанаясаҡтармы? Һинең уйың, фекерең был тәңгәлдә нисек? Физалия, бик ауыр һорау. Мин уның тураһында йыш ҡына уйлап алам. Әммә ләкин бына минең үҙемдең ҙур бер фекерем бар. Уны бәлки беҙҙең ҡәҙерле тыңлаусыларыбыҙ ошо фекергә риза булырмы? Үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе яҙып китегеҙ. Әйткәндәй, бына башҡорт булыуы ул башҡорт телен белеү генә түгелдер тип уйлайым. Бына мин башҡорт, миндә башҡорт рухы бар тиһәң, мин уйлайым, бына шулай башҡорт булыуы. Һәм дә беҙ ғаиләлә башҡортса һөйләшергә тырышабыҙ. Ул әйҙә ашарға, әйҙә тышҡа, әйҙә өйгә эшләйек дигәндәй, мәктәпкә ваҡыт етте барырға тип һымағыраҡ әйтеп алам мин. Һәм, әлбиттә, һеҙ башҡорт, ошондай башҡорт традициялары бар. Һәм ауылдарҙа йөрөйбөҙ, күп кенә сәйәхәт итәбеҙ. Шулай уҡ башҡорттар ашамлыҡтарын бешергәндә аңлатып бирәбеҙ. Бына ошо беҙҙең башҡорт ашамлығы, бына шулай итеп бешерелә, шулай итеп нимәнән бешерелә икәнен улар белеп ашайҙар. Һәм бер көндө беҙ бына Ағиҙел буйлап сплавҡа барғайныҡ июнь айында, һәм бер палаткала минең әхирәттәрем, уның балалары 6 кеше булып киттек, һәм ҙур улым менән, Мансур менән барғайныҡ. Ул һорау бирә инде. Бына ошо Регина апай, ул кем, башҡортмо, татармы ти бит инде. Мин әйтәм, ул татар тим инде. Башҡорт, бында татарларға урын юҡ тип тороп ҡысҡырып әйтте бит инде. Аптырап киттем. Нишәп улай итеп бүләлер ул, беҙ улай итеп ғаиләлә, бына беҙ татарҙарҙы яратмайбыҙ тип әйтергә, телдә әйләнмәй. Бүлгән дә юҡ, улай итеп аптырап киттем. Берәй ҡайҙа ишеткән микән? Әллә шул башҡорт тип һөйләй торғас, үҙенең шундай бер фекере тыуған микән? Бер яҡтан ғорурлыҡ та бар, шул башҡорт тип үҙен һанап, һәм башҡорттар менән ятам тигәс. Икенсе яҡтан, әлбиттә, беҙ ундай милләттәргә бүлергә тигән, беҙ башҡортбыҙ, татарлар шундай-мындай тип бер ҡасан да алай итеп тәрбиә итмәйбеҙ инде балаларыбыҙҙы. Бөтә милләттәр ҙә бер, татар милләте ул беҙҙең туғандар тип тә әйтһәк тә була инде, милләттәштәр. Шуға шундай ҡыҙыҡ бер хәл булып алды. Шул үҙҙәренең башҡорт икәнен белеп йәшәйҙәр һәм башҡорт инструменттарын уйнарға теләйҙәр. Мына ҡурай ошо буламы тип тауҙарға менеп йөрөһәк, һорауҙар бирәләр. Дөйөм итеп әйткәндә, улларыбыҙҙы башҡорт итеп тәрбиәләргә тырыштырабыҙ. Башҡорт телен өйрәтергә, ул инде бына минең үҙемдең бер мәсьәлә булып тора. Уға шул маҡсаттарға ирешербеҙ тип уйлайым. Ваҡыты етер тип ышанам. Диана, рәхмәт үҙеңдең тарихың менән бүлешкәнеңә. Беҙҙең хәҙер шундай һорау бар, ҡәҙерле тыңлаусылар. Һеҙҙең арала ла ошондай хәл менән көрәшкән кешеләр бармы? Һеҙҙең ғаиләлә нисек тора был тел мәсьәләһе? Шул беҙҙе ҡыҙыҡһындыра. Был турала һеҙ беҙгә яҙа алаһығыҙ.
әйткәндәй, беҙҙең сит илдәрҙә йәшәүсе башҡорттар да апаруҡ ҡына бит инде. Бына минең белеүемсә, Канадала бик ҙур башҡорт диаспораһы йәшәй. Шунда йәшәүсе башҡорттар менән аралашып торабыҙ. Бына Швейцарияла, хәҙер Англия һәм Германиянан беҙҙең вәкилдәре барлыҡҡа килде бит инде. Һәм сит илдә йәшәүсе башҡорт ғаиләләрендә балаларҙың башҡорт тәрбиәһе, башҡорт теле нисек итеп хәл ителә икән, ошо тураһында беҙҙең киләсәк эфирыбыҙ, беҙгә ҡушылығыҙ. Физалия 17 йыл Германияла йәшәй һәм үҙенең тарихы тураһында уртаҡлашасаҡ. Шулай итеп, ҡәҙерле тыңлаусылар, бөгөнгө эфирыбыҙ тамам. Беҙҙе тыңлауығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Әгәр ҙә уй-фекерҙәрегеҙ, үҙегеҙҙең идеяғыҙ, үҙегеҙҙең берәй тарихығыҙ булһа, беҙгә яҙыуығыҙҙы үтенәбеҙ. Беҙҙең бәйләнешкә инеү өсөн контакттар Instagram битендә бар, һәм дә эпизодтарҙың аҫтында гел генә электрон почта эпизодтарҙың аҫтында сыға. Һау булығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар! Һау булығыҙ!